Mone ducmoni gorér sairó dhahottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dhahottú. Rohingyar fuain armi boinne, Rohingyar fuain fulic boinne, dhaker decottú. Louwe lalar kanor meçi zar goire fua. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 16 tarík Ogost 2025, cónibar. Duniya bérét asé de tamám Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bérét Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar zalem military council hókumotor hotá hoiya zomin dhunge ekkán elannama jari goijjé ar zubane boyano goijjé. Yián óilde e zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolore Bustengor elakat 600 zin hoiya sirir mazé kotole am genocide goijjé ar lacoré furai di háñza félaiye. Yar baade foto, video, sobut iín beggúlun duniyar midiyar mazé ar hás gorí Rohingyar kessú endilla lidar ektiviste kucíc gorí, samaji namainda ókkole kucíc gorí ar Bangladecór muhajir Rohingya kemor mazé zetará suke dikké zinda gobá, hítara gobá di héndilla sobut fottor banaiyaré estemal goijjé, ziínor zoriya aijja e zalem terrorist Mog bagiye kotole am zulum Rohingya ókkolor uore goijjé de híyanor pruf óiye. Yiánor mutallek e militarir hotá hoiya zomin dhunge fura tofsilor sáñte zeéñtoloti Mongdu Bustengor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé lorai mukabela soler, héñtoloti ki ki óiye ki ki no, iínoré boyan goijjé. Ar endilla 2 tarikot Bustengor hoiya surir mazé zedún Rohingya ókkolore kotole am goijjé, iínor hísaboré diyé Mog bagiye mustokil keéngorí goijjé híinoré. Yar baade ziba Mongdur mazé Foyazifarar fossím dhahottú e Mog bagiye kotole am goijjé Rohingya ókkolore, ziín Bangladecót fara beccór mazé endilla noorore buçorore goijjé, iínoró hísab diyé. Yar baade 22 tarikot Bustengor elakar mazé zeéñtte fura Bustengore Mog bagiye kontrol gorí Rohingya ókkolore zulum goijjé, niyalai diyé, ar dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida goijjé, iínor hísabo diyé. Iín beggúlunottú ekkán ciz keliyar zorur óiye. Foila loti duniyar international adalot ICC, ICJ mazé Bormar zalem military council hókumote Rohingya ókkolor uore genocide kotole am 2016-17ot ar 12ot goijjé de iínor ekkán kes adalotor mazé soler. Yar baade goto 2024or mazé aiyaré ek bosórot ziín Rohingya ókkolore e zalem terrorist Mog bagiye kotole am zulum goijjé, iínolla ehón ehón nuwa goríyaré cúru óiye fúañti fúañti. Ebaror mazé Rohingya zatiye buzí faribálla ekkán zinda misal boinné, híyan óiye de Rohingya hotár mazé asé de sure sure hálato bái, mogor ebaror mazé sure sure hálato bái no, hátato bái óigiyé goi Mog Borma. Motolob, ehón ítara dunú zaleme fáisala gorí nofaredde ezzon háli gaga zaibálla, híyanot fáisala loiyé de aññí zaile zaiyum international court-or adalotot, toré yó fúañti loi zaiyum en hoi military council-e Mog bagir hísab kitab beggúlun aijja tuli diyé. Yar baade e zalem terrorist Mog bagiyó zeéñtteloti hoiya sirir mamela yián uçí aiccé, hééñtteloti military council-or uore lagatar tuli diyat asé. Iín beggúlunor hóbor battirire endilla gorí duniyar muntu uçí aiyér ek ek hóboror ekkán ekkán moksod, ekkán ekkán lojik. Héçe bútore hodún Mog Bormaye moksod banai faida gorér. Mog óiye de Mog bagir Mog ókkol, ar Borma óiye de ziín PDF, NUG-r Borma ókkol asé hítara. Hítara Rohingyar kissú lidar ektivist ókkolor nam dóri dóriyaré endilla hodún hórkot gorér, ziín Bormar military council-e hámica Rohingya ókkolore Bangali ar hók ítara Rohingya nofa ar Rohingya hodé yián decót nái héng hoilde híinoré tuliyaré aner. Motolob, zeéñtte military council hókumote e zalem terrorist Mog bagiye e 2024ot kotole am zulum nosol kuci goijjé de híinor hísab diyé hééñtte ar tarattú bordac noór. Fúañti kessú Rohingya ókkoló éçe bútore át tákibou, sáñt tákibou. Zetará zomin thunge diyé dé boiyanoré uldha sída motolob niyalaibóu, zendilla Mogor midiyaye niyalar. Mogor midiyaye hoódde ehón Bormar military council hókumotoré decótgordi zalem terrorist nam dóriyaré boyan gorédde 2016-17 mazé Rohingya ókkolór uore zibá kotole am zulum goijjé, iínolla bóliyaré duniyar International Court, ICC, ICJ mazé mamalaré takid gorér ar kuthor mazé kes solér ar Min Aung Hlaing olla bóliyaré mustokil warning list jari gorí diyé. Endilla endilla mamalar mazé ehón Mog bagiré uore military council e tulí dedde iín honóttot mana nozar, háñcani aiyé dé endilla iínor zomin thungor hotáre mozak banai felaibólla bóliyaré kucíc ókkol gorér. Iín beggúlun Ruáingga ókkolóttu fottí lofzó lofzó, fottí solodde hálotor uore seken seken buzí faronnan ar buzí buzí age zai faronnan becá bicí zorurot óiye. Iín hál goríbolla bóliyaré demakor mazé ekkán hotá zorur anonnan becá bicí zoruri óiye. Hotá hían óiye dé, nizor mamala hálotoré honíkkor muúntu hoibálla bóliyaré kucíc nogoríba. Kiyólla, cótor mazé 80% manúic ziíne tuáñr hálotoré, tuáñr dukkóre fúnibálla nosár, fúnileyó homaz kom ítarattú ek fúçi foijjonto foruwa nái dé, tuáñroré soledde hálot híinor mazé ítara kessú goríbou dé hían. Cótor mazé 80% héndilla, ar 20% asé dé ziíne tuáñroré bura hálot, zulúm, perecani soledde yíanor mazé kúci ódde bolke. Hétolla hámica duniyar muúntu, maincór muúntu mazakor dóilla, hálka maincór dóilla goríyaré tákiba, mogor ham boro boro goríba, zendilla ducmone duniyaiye tuáñr honó mustokbel nái, tuñí uggúa normal firi manúic, ar tuáñr honó hákikot nái, héndilla buzé, hétunot tuáñr lakkán héndilla mouka óibo dé tuñí tuáñr moksódot foóñsiba. Kiyólla, duniyar beci issá maincé ar zonor torkiré, kamiyabiré dei nofaré, noforot goré, hétolla. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bormar military council hókumote Arkanor thoónor bútottu Cóppurur elakar diyan eriya fararé dubara military council e Mog bagittú hásil goijjé, wafes goijjé, ziín yar age Mog bagir hátor mazé kobza ói gilgói. Yían hé elakar report mutabek ar Mogor midiyar report mutabek ehón foijjonto Mog bagi elaka híinottú giyé goi, ar military council hókumotor military ókkole héçe zaiyaré ítara adda kayem goijjé, ítarar gáñthi maijjé. Ehón foijjonto military council e furafuri karwai cúru goijjé, yíanolla Mog bagi fissá giyé goi dé híano elakar report midiyat leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade farar mazé accíl dé decóitta Mog ókkol ar kessú musolman ókkol hítara oinno zagar mazé larái cúru óibar fúañti fúañti dái giyé goi, ítara laráittú basi giyé goi. Mog bagi ar de militaryr dormiyanor mazé kafi larái mukabelar mazé gór-duar óti oinno cis ókkol óti becá beci nuksan óiye bóli ar yó hóborot leikké. Yárbaade arekkán beci zoruri hóbor, giyé dé hailla 15 tarikor din biínnar thaimor mazé Mog bagir 40 zoinna dhaái uggúa Mongdur uttore Ruáingar fara Pú Poyuncong hoóde yíanor mazé zaiyaré góille góli mottor fottí górottú gura fuain óti, maiya fuain óti, bura manúic ar tamám manúic góttu góttu niyalaiyaré ekkánor mazé zoma goijjé, zoma gorí goromot búka feyasa biínnalóti háñzoinna ófan zai zulúm gorí baade manúic beggúlunoré nizor nizor górot zaibóilla bóliyaré ejazot diyé, mogor uggúa Ruáingar nojuwan becá beci mara dóra gorí zulúm goijjé. Yár fore ítara fúañti ligiyé goi, ehón foijjonto honó hóbor nái, kidnap gorí nigiyé goi. Motolob, yár age endila Mog bagiye dóri nigil goi dé uggúa Ruáingar nojuwan zibá 5 mac age Mog bagittú cútti óiyaré dái giyé goi, hítare tuaibár nam loiyaré aiyaré farar mazé Ruáinga ókkol asé dé hítararé eto dóronor zai zulúm ókkol goijjé, ar ekzon ehón zibá dóriyaré nigiyé goi ar lapata gorí raikké, yá uggúalla elakar faijja aijja óti manúic ókkol óti becá beci sinta gorédde, yíano local report Mongdu Daily News ot leikké dé ettú zana giyé. Ar hás gorí Ruáingar fottí tobka, leader, activist, ar nojuwan ókkol, ar organization ókkol, ar hás gorí Arkanor mazé e zalem Mog bagir loi ducmon loi mukabela gorédde Ruáingar freedom fighter ókkol beggúnottú ehón endila ekkán wokto aiccé, afosor mazé ittifakor sáñte e zalem Mog bagiré, Mog zatiré zendilla tará moksód banaiyé Ruáinga sára Arkanoré Mog dec banaibólla, héndilla Ruáingaye yó Mog sára Arkanoré Ruáingar dec banaibólla. E solodde douribar mazé fottí zonolla foroz. Fúnoiya buzóiya Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.